Nainai di bini nok, chwng aswk khe bigra kwlaijak. Bini sai kwrwi tei bwsa tongmani, khoroksa tongmani kwlang thangkha yakarwi, tei bini busu kainwi bai tongo, haiphano bini tongthai nok rok kwrwi, watwi rok phaikhai norok nainai di. Bono hapang swlaijak bo, mungsa phano sep tep manya tabuk, hapang thango phaigo, thango phaigo, oro nainai di bo. Bini nok aswk khe osubida nainai di. Bini tongthai nok bo tangani phan kwrwi. Ko. Chini kisa kok swngnai omo bo para wngkha. Boni para ni. Rotonmoni para. Hingke omo bo ponchai bai khobjak. Bo ponchai bai khobjak bo? Bo saimanya. Nini tma problem tongo omo no twi kisa samano de nwng. Nini chwrai di tong, ba nini chwla di tong, nini nuk rok aswk obostha hamya. Sajlai kwrwi. Nuk kwrwi, huk kwrwi, chwla kwrwi, rua kwrwi. Hingke nwng sorkar ni thani tma sahaijo nai? Lukurok ni thani tma kok kwcharna muchung nwng? Nwng hapangni thani tma sana muchuk sorkarni thani? Kisa sagwi de mano? O, nwng i nugo nwng haichung di tongna bwsa bwtwi bai tongo? Ang haichung tongo. Nini bwsarok khe biyang thangkha? Ang bwsa tongo, tongo, kosen khoja. Nono kisa phano chubachu rok khlaiya de? Chubachu bo kwrwi ani. Keha bo khaiya chubachu bo. Hingke sorkarni thani nwng tma naina muchuk lukurokni thani go? Nukha naiyo. Khula ba ha phai ma tongo. Hingke imo hai i nugo tongni no bisi bwswk rok kakha, bwswk bosor rok kakha? Ino o, aste no bosor gara ino o. Ba beno o ma tongo. Nini ration card rok de tongdi tong? Tongo. Hingke nwng bata rok de ma? Bata le mango, hajar ha. Nainai di chini kogo chwng khnai ma khna. Hapang thango phaigo, thang phaigo chwng omo hai mangpli rok chini tini kasai phaikha, norok nainai di.